Mokhe nok gana kini o khum phangni phangtam kaitoni mani kebo belai naithotok mo bari tongkha mo khum barani jora wngkha belai naithokjak norok nai naitui motam khum hin norok sawui mankha hinkhe abono comment bo khlai di angkhe khum ni bumung rok manya haifano belai naithotok bari tongkha khe.